Parittaṃ me bhante. Tatiyampi saṃsārado dukkhato mocanatthāya sacchikaraṇatthāya ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahā katvā sīlaṃ detha me bhante. Sādhu, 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 yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Thank you very much. Ikko welcome speech de ei Sir Joy Singh bhai, welcome speech de bhai. Welcome speech dibar agedi sorona hotte Bhogoban Buddhore bondona. Ar dibe bhante agon sigunore bondona. Bondona sagore. Respect tarare, tomare jodi ekko, tomare, tomare, tumi, je bari hoye tomar loi, tumi aro next barot ei paro tara, je aro ele huji obo, huji obo age tomatte. Abar welcome speech tomar. Thank you, sir. Jose, hopeful first time only. Ekko, arekko speech debo ama bhante dagi ekko, mui hojoli guri bhante dagi je, je hono ekjone te speech ekko ama satro loi. Ecche mui Tothagoto Sommok Sombuddhore biyat jore bondona gurinei sosroddhai. Aro agoto onagoto ei bhikkhu songho bhobissote ebak BDG-o tarar uddecche mui sosroddha bondona gurinei mui ikkine oi ekkan dhormo hoda hobatte mui uposthit olung. Ecche e hotiya mattarun, aro hi hoide mile morot, aro ekkuyo bohut mile morot, mor hotiye. Ei tarar uddecche mui hoyekkan hi nang hoide dhormo upodes dibatte mui iyot ikkine ei uposthit. Purbe hale olode ei onek guru thakur gurinei onek iye toma Mohabodhi se iskulano dokke gurinei dhoni manje sajjo gurinei iskulo pore. Tedi guri sigeda sanye bojjono purbe halot elak totto jiriye. Totto jiriye sanye guri ei bidde sige jeda bidde sigi jekkoi. Onek dol dol guru thakur elak. Tara sidu. Hina hoide Minonno Raja amolo hoda ikkine mui hobatte jei. Ei Buddho sikke do sanye ei bhikkhu sromon bhantettun oinei tarayo dol ei sikke sikkito on, ei bhantettun dol upodes, dol hoda suninei, dol ham siginei, tarayo dol susikke sikkito on. Jemon nahi iyot Mohabodhi mattoruni tara ikko yo gunore ei dol daluri tara dol sikke dibette san. Hi nang hoide ei satro sikke ar dhormiyo sikke, ei dibabotte sikke, iyot dhormo protisthanot enei, ei edu sikke londi dhormiyo upolokke, ei bana bana ikkule satro sikke sikkito no on, ei bana bidde sigenne, bidde sigenne, ei sagori guri hebar dono bidde ei akkayo sanye. Sagori guri hebatte, ikkine olode sagori guri hebatte sorkarottun ei sokkeyo sigon bidde sanye guri, ei tokko sile jene dono bidde, bibhinno dhoronor bidde sigi dekkoi, ei ikkule satro sanye guri dol dol guru thakur jurinei, ei sanye gurinei. Hi hoide, ei dhormiyo sikke sikkito ona, iyeno ekkan dol ham. Senotte ei dol hamani bana iyot ei Bojong Bulona Mohabodhi iyot. Onyo onyo iskuloni sanye no goron, mattorun hub alsi sigun. Sigune olode ei maj mara, uring songra, lora, siger, nana idu ei tara gottan. Amattun, ama adamottun ikko mattor jiyede hala panniyottun bijjo humor. Bijjo humore te iyot, ei iyot porom oye goi, suguro basora tajpar oye di ai, tajpar gocchonne. Te uring songra mari mari motamuti hoda ei hai di ai, sanye guri siger guri tattun ikko bunnu gelo. Te hi buro oinei jagadi hi oye? Te ekkore adur oye de. Ei sanye guri adur oye de bojong ham gotte gotte. Ei Sukroba sora do tal padile aro iyot Borgaon maj pai, sora do pai, ei belba seni. Sanye guri, ei seguri seguriyo sanye guri te iye gotto. Sanye bidogiri ham, ei reng adur oye de, te tire gurinei. Senotte ei gom ham, gom ham olode manuj gom hame dol thak, hono hoti no oi tara, hono bidi bedena no oi, hintu bojong hame manjore bidi bedenai jabarai, bidi bedena tore, senotte bojong ham gorana ekmatro ojoggo prani otte begottun bej. Te ikko prani te he muribette sai, amone jodo muribette no sai. Amone jodo ikkine hogigune haba ele bile ei tarare ekka habigoi, hole male ami tore jalun no hebo, tore dibonge taba. Senotte ole ja purana tat doi. Senotte Buddho hoyede, poran, poran hoyede, bekkunor ei ador, ador, ador jottono poranore. Bekkune ei poranan ei jai gurinei ei pilere toran, bedi, bedi duge daktorhanat jan, pire purinei bek tara morono dore daktorhanat jane ei bediyan padol ole tara no muribe. Senotte ei daktorbo honodin pire bocche manjore moi dugule ei ejo daktorhanat no thage. Ekmatro amono taro je daktor tara kut dinei, iye dinei ole ei bediyan jene padol oi, bedi dukko, ese bedi dukko no pebatte, bedi dukkottun mukto obatte olode daktorhanat janne. Te se helabo gelo. Ikkine olode Minonno raja ei Buddhor sonye je hingiri, hi nang hoide, hingiri niti achorone solon, ei siyan ebode. Ikko bhante tun bile ikko soromon oye. Se soromonye bile nitto bile ei bhante boi hodiyan ekkana soromonye hi hon pijol guri surinei ekkore teljeliye guri tho dol dal gurinei ei hi hon surinei ekkore bol hiye guri te pari para. Sanye guri nitto soromonye sukku. Ei bhante boi, ei hole male. Te ekdine